Kas teadsite, et kõige esimene programmeerija tegutses analüüsimasinaga juba 19. sajandil? Selleks oli inglise matemaatik Ada Lovelace. Tere tulemast vaatama saadet Noor meister. Me otsime üles Eesti parimad kutsekoolide õpilased ning paneme nad enda erialal proovile. Päris mitu noort on juba võidukrooni pähe saanud. Saade on täis pinget, võidurõõmu ja kaotuse pisaraid. Häid tegijaid on palju, aga igal erialal saab olla ainult üks noor meister. Tänases saates sukeldume digimaailma. Minu selja taga seisavad... Kuule, palun lõpetame, kõik kuuleme, kuidas sa klõbistad. Vabandust, ma lihtsalt guugeldasin, et kas see on tõsi, mida sa sissejuhatuses selle naise kohta rääkisid. Nii, ja kas sa leidsid vastuse? Jaa, panen juba arvuti ära. Aitäh. Hea televaataja, pane sinagi hetkeks oma arvuti kõrvale või vastupidi, võta ta õrnalt enda embusesse, sest täna on meiega siin inimesed, kes tunnevad su arvuti hingeelu läbi ja lõhki. Noored IT-süsteemide spetsialistid. Ja järgmise poole tunni jooksul ristavad nad hiired, et välja selgitada, kes neist on parim. Meie tänased võistlejad on sihikindel Rait. Ma ei anna kohe alla ja ei löö käega, vaid üritan ikka lahenduse üles leida. Tagasihoidlik Evert. Ma ei oska öelda, kas ma tahaksin võita. Äkki liiga palju kuulsust minu jaoks. Olav, kes ei armasta kiirustamist. Ma aja peale nagu väga ei viitsi teha. Isegi kui nagu loeks aega midagi, siis ma lihtsalt ei viitsi teha aja peale. Loominguline Andreas. Ma arvan, et minu kõige tugevam külg on see, et ma suudan probleemidele loominguliselt läheneda. Mu nõrk külg on see, et ma olen kindlasti hajameelne. Võistluse pesamuna Inge-Liis. Ma olen hästi järjepidev ja isegi kui ma saan valmis, ma üritan igalt poolt otsida midagi, kus ma saaks midagi täiendada või midagi parandada, teha paremaks. Ja tiitlikaitsja Jon. Eelmine aasta ma võistlen sama võistluse ja see aasta ma ei kavasi vähemaga ka leppida. Finaali meistritiitli nimel võistlema pääsevad neist ainult 3 parimat. Võistlejad, kas teie randmed on soojad? Jaa! Tähelepanu, hiired valmis. Esimeses ülesandes saavad võistlejad 8 piletit või nagu IT-maailmas öeldakse tiketit ehk probleemi kirjeldust, mis on vaja ära lahendada. Näiteks, kasutajal ei õnnestu enam enda arvutisse sisse logida. Sekretär kustutas kogemata enda arvutist ära aasta preemia saajate nimekirja. Kõlab väga keeruliselt, aga näib, et võistlejad on enesekindlad ja ruum on täitunud hiireklõpsude ja klaviatuuriklõbinaga. Ma oskan pooli, et ma saan aru, mida ma pean tegema pooltel. Võtsin esimesena need, mis siis mulle tundusid kõige kergemad ja siis hakkasin lõpus nende raskematega pusima. No esimesel hetkel oli ikka natuke ärevus, jah. Et ma ei teadnud päriselt, mis meil seal ees ootab, aga siis kui ma lugesin need kõik läbi, siis ma sain aru, et ma saan hakkama. Võistlejad saavad enda ja teiste tulemusi reaalajas jälgida. Võistluse lõpuks on siin tabelis loodetavasti kõik punased ruudud asendunud rohelistega. Ma alguses lihtsalt rahulikult teen oma asja, rahulikult alustasin aeglaselt, vaatan kõik asjad ilusti läbi. Okei, mul hakkab esimene asi üles valmis saama vaatama, et kas ilmub siin ekraani peale ka. Ja siis ma vaatasin, kuidas Evertil juba 2 rohelist ja mul oli ikka veel kõik punased. Ma olen nagu, kuidas inimene kiiresti suudab seda teha. Ma alles alustasin esimesega. Ma ei tea, läks õnneks nende ülesannetega lihtsalt. Ma alustasin ühega kohe pusimis seal. Vaatasin, sest ei tule alguses midagi välja, vaatasin tabelisse, Evertil oli 2-3 tükki tehtud. Tempo tuleb taha kuni ajada, et ma võtsin teise tiketi ja äkki seal veidi kergem saab kergemini jalule. No, pealtnäha istuvad võistlejad rahulikult, aga tegelikult käib siin suur virtuaalne tagaajamine. Ainult Olav istub millegipärast väga vaikselt. Mul on alati mingi huvitav komme nagu kokku joosta alguses võistlustel nagu. Et ega see oligi.
ja mingi esimesed siuke tund aega oli umbes niimoodi. Nagu lihtsalt ei oska nagu lihtsaid asju, mida nagu peaks igal juhul oskama. Ära põe, võta rahulikult, aega on, küll see võistluskramp üle läheb. Vaatame vahepeal, kes tänast võistlust hindavad. Tänased kohtunikud on IT-firma Trumpit tegevjuht Kenno Kink, Tervise- ja heaolu infosüsteemide keskuse rakenduste halduse talituse juht Siim Türmpuu, ettevõtte Arvato küberturbe tiimijuht Liisa Sundja. Liisa on hea näide sellest, et IT õppimiseks ei pea olema sündinud arvutigeenius. Kõik olid väga üllatunud, kui kuulsid, et ma läksin IT-d õppima, et see oli väga arusaamatu, et miks, kuna kõik teadsid, et ma ei ole väga arvutite sõber. See tundus selline huvitav ja lai ala, kus on tulevikus palju võimalusi. Algus oli väga raske, et kuna ma arvutitest midagi ei teadnud, et siis kõike tuli õppida ja kõik enesest mõistetavad asjad tegelikult minule ei olnud alguses üldse kerged. Aga tundides käies ja tööd tehes, et siis asi tuli aina paremini ja paremini. Nüüdseks on sihikindel naine küberturbe tiimijuht ja murrab edukalt stereotüüpi sellest, et IT on ainult meeste ala. Stereotüüp on selline poiss, kes istub üksi pimeses ruumis, mängib arvutimänge, aga see on tegelikult väga tore ja lai ala, kus tegelikult on kõigile midagi. Siin on tõesti kõigile midagi. Näiteks vastupidiselt Liisale on meie tänased võistlejad juba lapsest saati IT-maailmas elanud. Ma olen juba väiksest peale tegelenud igasugust IT-asjadega, näiteks programmeerimine ja serveril ja siuksed asjad. Põhikooli ajal ma olin isegi natukene arvutiõpetuse õpetaja eest. Ma sain enda teadmised põhiselt ise ringi surkides arvutis. Vahepeal juhtus, et lasin kogemata mõne isikliku perearvutil opsüsteemi kogemata pangi, aga sellest õppis. Ma läksin seda eriala õppima just nagu paljudki. Nad olid higised geimerid, kes tahtsid lihtsalt IT-d õppida. Alguses mind nagu huvitas, kuidas need mängud on loodud, aga nüüd mida aastaid edasi, siis pigem nagu programmide ja programmeerimise poole pealt ma olen nagu liikunud rohkem arvutivõrkude ja serverite peale, et see mind nagu rohkem huvitama hakanud. Mul on see lapsest saadik meeldinud ja siis ma mõtlesin, et kuna mul on huvi, siis kui ma näiteks lõpetan kooli ära, ma leian omale mingi töökoha, siis see on põhimõtteliselt nagu hobi ja töö koos. Tundub, et täna on siin tõelised fanaatikud koos. Aga vahepeal on 3 võistlejat korraga jõudnud lõpusirgele. Evert, Andreas ja tiitlikaitsja Joann. Et oligi 3 võrdset vaenlast. Ma tegin ühe asja ära, nad tegid ühe asja ära. Me jäime ühiselt ühe asja juurde stoppama kusjuures. Mis ülesanne see on? Tegemist on back-upiga. Ma pean leidma üles kadunud faili. On juhtunud, et üks sekretär on kustutanud oma tähtsad dokumendi ära ja nüüd on see vaja taastada. Okei, ja mis sa selleks tegema pead? See ongi see nuputamiskoht, et ma üritan leida, kus kohas siin serveris varundused on. Aga sellest ei piisa, et sa lähed lihtsalt, paned sinna vasakule alla nurka ja paned search ja otsid seda faili ja... Seda ma olen juba proovinud. Okei, ja ei toiminud. Kõige lihtsam variant oleks olnud see. Me olen reaalselt varem sellist asja teinud, et see oligi koha peal improviseerida kuidagi see valmis. Ma ei leidnud seda backupi üles selle failil, mis siin vaja oli. Ma kuskilt ei leidnud sellist kohta nagu mingi taastamine. Ma vaatasin sealt faili alt, vaatasin previous version, seal ei olnud ka mitte midagi. Tavakoht, kus sa saad kaustasid nii-öelda tagasi võtta. Seda seal ei olnud seda eelmist backupi, nii et ma pidin kusagilt mõjalt täiesti otsima. Noh, kuidas sul läheb? Võiks paremini minna. Aga mis seal siis nii keerulist on? Ma leian backupi ülesse. Ikka see sama backup! Appikene! Kus kohas see siis on? Aga kas see on siis niimoodi, et kui tavalistel lastel käivad backup-ikud, eks ju? Kas siis IT-meestel käivad backup-ikud? See oleks väga hea, kui käiksid, mõtlen ausalt ära. Peaks mitte ühtki skripti mitte kunagi tegema, kõik tuleks automaatselt. Lihtsalt tuleksid väiksed backup-ikud ja tooksid sulle ära. Ma loodan, et see backup-ik tuleb praegu sulle ka. Tule jõudu. No nii, backup-ikkudega või ilma? Kes poistes suudab esimesena keerulisi ülesande lahendada? Tundub, et Evert on midagi leidnud. Ma avastasin, et selle server manageri toolsi all on Windows server backup ja just sealt oligi see olemas. Ja siis oli see tehtud see ülesanne.
aga sa pead iga selle ülesande kohta kirjutama ka sellise seletuslehe, kuidas sa seda tegid, kas see on sul ka täitsa tehtud? No ma pean üle vaatama veel seda, et see... Okei. Nii et ametlikult see ikkagi ei ole veel lõpetatud? Jah. Okei. Just täpselt. Kiirus on tänases võistluses ainult üks osa. Vast isegi olulisem on täpsus. Osalejad peavad pärast lahendamist kirjutama ka põhjaliku selgituse, kuidas nad täpselt iga ülesannet tegid. Väga palju võib kiitama suhteliselt sattud lahenduse peale kogemata. Ja see ei ole õige lahendus, aga see töötab ikkagi. Kui ma nüüd panen kõik enda jõuga veel selle, ma dokumenteerin kõik õigesti ära ja sellega võib-olla jõuan ette veel. Siin võib kas või viimane valmis saada, kõik need täis 8 tiketit, aga tõi sama hästi kõige esimese välja tulla sealt. Ja ma ei panustandki siis sellele, et mul nagu nii-öelda kiiresti esimesena valmis saaks, vaid ma tahtsingi siis nagu võimalikult lõplikult vastused ja asjad esitada niimoodi, et mul oleks siis korrektselt kõik tiketitele vastatud, kõik lahendused töötaksid, et ma läksin pigem selle peale välja. Sul on 4 ülesannet täidetud 8. Mis toimub? Miks nii aeglaselt? Evert siin kõrval on juba kõik ülesanded ära teinud. Ma võin öelda see, et nagu nõrkuseks võib-olla on Linux, et ma ei saa Linuxi neid ülesandeid väga valmis. Võistlejad peavad lahendama ülesandeid 2 erinevas operatsioonisüsteemis, Windowsis ja Linuxis. Enamasti on igal IT-inimesel üks pool tugevam. Ma tunnen ennast kindlasti Windowsis kodusemalt, sul on ilusad nupukesed ees, aga Linuxil on enam-vähem niimoodi, et sa pead siis sellelt graafiline liides on ära võetud ja sa pead ise seal järgi ajama. Kindlasti Linuxis ma saan ka hakkama, aga nagu erinevus siis tavapärasest ongi see, et siin ei ole internetiühendust, et tavaliselt nagu kui sa IT-meheks õpid, siis ongi nagu sa õpid tegelikult guugeldama, kui nii väga IT-meheks. Et ma üritangi praegu leida õiget kohta, kuidas ma saaksin näiteks lubada selle ICMP asjad. Okei, ja mis tähendab ICMP? No põhimõtteliselt mingil vennal on siis monitooringu server ja ta saadab paketi mu serverisse, aga ta ei võta paketi vastust, et kuskil on nagu blokk peal. See inimeste keelde panna siis kedagi ei ole põhimõtteliselt kodus või? No, või siis ta on ukse lukku pannud? Okei, ja sa proovid nüüd sealt lukkust siis sisse saada, öelda, et tere, ma olen siin? Ei, ma pean tal lubama sisse saada. Okei. No nii, Olav, sul on praegu olukord selline, et sul on 8 ülesandest 3 on täidetud. Mis siis praegu kõige raskemaks on osutunud? Tegelikult mitte midagi, ma lihtsalt rahulikult võtnud. Sest aeg on selles mõttes. Okei, aga selle peale ei mõtle, et äkki peaks nagu ajalises mõttes kõikegi tulema top 3? Ei ole tähtis. Ei ole tähtis? Ei ole tähtis. Ahah, olgu, mees teeb kvaliteetset, korralikult tööd. Ka Olafi taktika on õige. Tuletame meelde, et kiiruse kõrval on ülioluline täpsus. Kuidas sul läheb? Tasa ja targu läheb. Tasa ja targu, võtad rahulikult. Sina oled ainus võistleja, kes on teisel kursusel, kõik teised on 3. kursusel. Kas sa tunned, et see annab neile mingisuguse eelise ka või? No nad on kindlasti rohkem saanud õppida ja näiteks minu juhend ütles, et 6 aja jooksul pidi mina õppima seda, mis teised said aasta jooksul õppida, mis teised on aasta käis. Mul on siuke natuke kummaline küsimus ka, kuna sa oled ainus tütarlaps, et kas sa tunned, sul endal on äkki sellepärast mingisugune teistsugune eelis ka või? Ma ei ütleks, ma lihtsalt tunnen, et ma saan rohkem tähelepanu sellepärast, et oma kursusel olen ma ainuke tüdruk. Vahepeal on olnud ka see, et mis mõttes, et saad sa hakkama ka üldse ja siuke, aga need välja ei ole veel kukkunud. Ja vähemalt sa ikkagi täidad seda stereotüüpi, et IT-inimene on ikkagi patsiga. Jah. Okei, kuule, ma soovin sulle edu selle backupi leidmisel ja jätkama tööd. Jah. Sander, kuule, mul on nii kahju vaadata, kuidas nad seal nii pikalt istuvad. Vahepeal peaks ikka mingit virgutusvõimlemist või jalasirutust tegema. Lugupeetud võistlejad, on aeg sirutada jalgu. Kõik pusivad hoolega, kes ülesannete, kes seletuste kallal. Aga mida teeb Evert? Näib, et poiss on ülesande lõpetanud ja juba arvutimängu ette võtnud. No vahetevahel mängin ikka arvutimänge, jah. Näiteks Minecrafti.
võistlusarvutis ei olnud kahjuks internetti, nii et ma pidin ajaviitjaks solitairiga leppima. Minu jaoks oli see üllatus, et Evert just sai kõige esimesena valmis. Ta on varasemalt üsna petlikult öelnud, et ta väga ei usu, et ta võidab ja et ta tõenäoliselt langeb välja kergelt ja et ta üsna bluffis selle koha pealt, et ta ikka oskab ja ta lihtsalt ei taha öelda seda. Kohtunikud, tulge siia. Mul on kõik valmis. Nonii, esimene lõpetaja. Aga mis Andreasel juhtus? Ta oli ju ka kohe lõpetamas ja kirjutas juba selgitusi. Praegu ta küll väga rõõmus ei paista. Mul oli viimane asi vaja ära täiendada ja viimane asi vaja ära kirjutada. Ma tahtsin kiiresti ära teha seda. Ma ühendasin ühe ketta külge ja terve masin lendas õhku. Valus oli. Pärast, kui kohtunik tuli ja ütles, et ma taastan selle masina, aga 6 punkti, -6 punkti. Kokku on võimalik selle ülesande pealt 140 punkti, 6 punkti läks enna. Kui ma kõik ülejäänud perfektselt tegin, siis ma sain 36 punkti, mis on siiski suhteliselt hea, aga kui teised tegid ka, siis ma olen ikkagi, vabandust, 34 punkti, ma ei oska arutada. Kui teised nüüd said ka perfektselt tehtud selle kõik, päris nii palju vähenesid võimalused. Ai. No loodame parimat. Vähemalt on kõik 8 ülesannet tehtud. Valmis, jah. Ja järgemööda lõpetavad ka kõik teised võistlejad. Peaaegu kõik. Ainult nooruke Ingelis istub ja mõtleb veel. Ma korraks tundsin sellist õrna masenduse sükest tunnet, et issand, ma ikka üldse ei oska. Ma lõpetan ka ära. Ma ei taha üksinda tegema jääda. Aga ma tegin nii palju, kui ma oskasin. Kunagi ei tohi alla anda. Õige suhtumine. Pinguta ikka lõpuni välja. Enam polegi palju jäänud. Ingelis, võistlus on kahjuks lõppenud ja nüüd on aeg kohtunikele otsustada, kes pääsevad järgmisesse vooru. No see ei olnud päris õige, ta pidi selle lisama ainult tööjaamadel, aga ta lisas kogu domeenile. Aga kõik on õige. See on tubli. Ja testitud, et töötab. On saatnud ilusti kohe konkreetselt ja viisakalt mingi kirja ka kliendile. Kuidas teil tunnetus on? Selles mõttes, et kui teil praegu on segase vastuse natab, tegelikult on ta ikkagi õige lahendusega välja toonud. Super, väga hea. 3 punkti. Kohtunikud on otsuse langetanud ning võistlust parima IT-süsteemide spetsialisti tiitli nimel jätkavad. Ma usun, et see on üsna tõenäoline, et ma teise vooru saan. Korra olen ma võitnud, ma tean küll, mis maik sellel on. Johan! Tahaks ikka edasi saada. Teine edasipääseja on... Ma tahaks väga teise vooru edasi saada, aga ma ei julge loota seda. Evert! Ning viimasena pääseb finaali. Minu jaoks ei olegi siis esmatähtis see, et ma saaksin just esimese koha, vaid et ma jõuaksin kas või top 3. Ma tahan väga edasi saada, nagu see on pure praegu from the heart. Ma tahan väga edasi saada. Andreas! Nojah. See ei olnud üllatav, et ma edasi ei saanud, aga järgmine aasta, kui ma jälle peaksin tulema, siis ma tulen juba võidumõtetega. Natuke kurb on ikka, jah. Ma oleks tegelikult tahtnud näha, mis see viimane ülesanne endast kujutab selle läbi teha. Finaalülesandes tuleb võistlejate juurde klient, kelle vanast arvutist on vaja poole tunni jooksul üles leida kadunud fail. No nii, Ivo, räägi siis, missugune fail sul siia arvutisse kadunud on? See sündis pool sajandit tagasi, ehk aastal 1970. Tehti siis ühte muusikalist filmi, ratsutasin, purjetasin. Ma sõitsin esimest korda elus autoga, ise olles rooli taga, aga see oli Eestis toodetud vormel. Nii et tehke järele, poisid ja tüdrukud. Nii et sinu esimene auto oli vormel ja see on selle video peal kõik olemas? On. Nii et siis loodame, et meie noored meistrid suudavad selle video siit arvutist kuidagi kätte saada. Oi, ma väga loodan. Meie esimene võistleja on Andreas. Oi! Tere! Mina olen Ivo. Selle arvuti sisse on takerdunud üks minule väga armas fail, mille nimi on duett duell.
ja minul seda kätte saada siit ei õnnestunud, aga ma arvan, et sulle see muret eriti ei valmista. Ja kui sa oled selle leidnud, siis palun salvesta see siia mälupulgale. Ma soovin sulle muidugi jõudu, edu ja ootan väga suure põnevusega. Palun. Ja nobedasti ongi Andreasel kohe juhtmed ühendatud. Väga hea, pole mõtet aega viita, sest seda on ainult napid 30 minutit. Ma vaatasin, et see raske osa tuleb selle just selle failisüsteemi sest üles leidma, mitte see, et see arvuti tööle ei lähe. No, ega sa ei arvanud, et finaalülesanne niisama lihtne on, et fail lihtsalt pulga peale tõsta. Aga Andreas on õigel teel. Esimene probleem on arvutikasti sees, kus kohtunikud on mõned juhtmed lahti ühendanud ja need tuleb nüüd omale kohale tagasi panna. Poiss suudab siiski üsna kiiresti asjad õigesti tagasi sättida. Aga näib, et midagi on endiselt valesti. Ma ei saagi seda arvutit tööle. Pitsa haige. Kõik on katki. Õnneks on igal võistlejal kasutada 2 tasuta vihjet. 3. eest peab juba trahvipunkte maksma. Kas sa sooviksid vihjet? Miks mitte? Tee Bioshi reset. Mida pekki? Saaks tööle. Yes! Nüüd on vaja ainult fail üles leida ja pulgale panna. Duett ja toll. Nägid, ongi olemas. Nüüd ma pean seal ainult saama kuidagi uspi peale. Aga ka see pole niisama lihtne. Mälupulk tuleb õigesti seadistada, et saaks sinna peale üldse midagi panna. Mälupulga probleem on Andreasele käkitegu. See saab paari klõpsuga korda ning ongi leitud fail pulgal. Vaatame siis üle, kas see on õige fail või ei ole. Väga põnev. Ja siis, kui me kontrollima hakkasime, siis ma vaatasin alles faili suurust ja see faili suurus oli liiga väike. See võib väike fail olla. Võib jah? No see peaks olema niisugune 3 minuti pikkune. Mida megi? See ei saanud olla 3 minutine fail, mis oli kadunud temaga katta peal. Ei tööta, aga sul on võimalus veel, me paneme aja käima, sa saad veel jätkata oma tööd ja siis jääb see aeg, mis me teisena salvestasime. Eks? Läks. Mul oli siis 4 minutit aega ja ma alustasin kohe tööle. Kuule, siin on parem fail kohe. USB külge, fail üle, väga tipp-top. Ja siis hakkas 3 minutit aega, vaatasin 3 minutit. Küsin, palju aega on? 3,5 minutit. Need paar minutit tundusid pigem nagu 20 minutit. Ja siis oli 40 sekundit alles. Ma olen valmis, vot nii. 40 sekundit enne lõppu. Andreas, sa ikka oskad põnevust kerida. Vaat nii pingelist lõppu me pole veel näinud. Viimased sekundid. Nii, Andreas, vaatame siis üle. Kas see on nüüd see õige fail või mitte? Oi. No, on tuttav. On tuttav. Uskumatu, et sa leidsid selle üles. Tundub, et klient Ivo jäi päris rahule. Aga kohe saame teada, milleks on võimeline meie järgmine võistleja. Tervist, mina olen Ivo ja mul on siin kaasas üks vana arvuti. Kindlasti tekitas mingi pinget ja ärevust. Pole igav, kui Ivo Linna tuleb teie juurde ja küsib, et palun taastage üks tähtis fail. Ja selle faili nimi on Duett-duell, nii et pöidlad pihku. Johann alustab nobedalt ja jääb täpselt samas kohas toppama. Ent millegi pärast ei lähe poiss arvutikasti kallale, vaid proovib viga niisama lahendada. No, kaugjuhtimise teel saab olema keeruline juhtmeid ühendada. Ma eeldasin, ma ei tohi sinna kasti vaadata. Et selle peale ma läks esimene 10 minutit kaotsi. Kohtunikud, mulle tundub, et siin kuluks üks vihje ära. Vaata arvuti sisse. Saanud loa arvutisse sisse vaadata, ei lähe Johannil kaua aega, et juhtmed korda seada. Ketas oli ühendamata. Nagu neetult jääb Johann taas kord samas kohas toppama, kus esimene võistleja. Soovid tõesti vihjad. Tee Bioshi reset. Ja lõpuks kostub tuttav heli. Faili leidmine ja mälupulga töökorda seadmine läheb Johannil libedalt. Ma arvan, et ma olen valmis. Ja kohe vaatame, kas on tegemist õige failiga. Väga põnev. Ma leidsin 2 sama nimega faili. Ma eeldan, see suurem fail siin on see õige. Bravo. See on õige. Et aga palun
muljetavaldav, aitäh. Ja mulle tundub, et mul on väga suurne võimalus praegu võita, sest mul läks nii ideaalselt see teine ülesanne. Aga võitjaks on end veel vara kuulutada. Evertil on võistlus alles ees. Klient, palun. Opa. Tervist. Tere. Siin on üks vana arvuti. Ja siis alguses mõtlesin küll, et see on kerge, ma just panen USB sisse ja siis nagu tõstan need failid ümber. Aga ei olnud. See ei lähe käimagi üldse. Evertil on kohe selge, milles probleem. Vilunud liigutusega saab ta arvuti tööle. Siiski kordub siin taas kõik nagu lindi pealt. Tee BIOS-i reset. Tundub, et BIOS-i reseti kohta oleks kõigil järeleaitamistunde vaja. Ja taas kord kõlab heli, mis iga arvutiparandaja suunurgad ülespoole kergitab. Sain sisse lõpuks. Aga kohe kerkib järgmine probleem. Kuidas saada tööle mälupulk? Ma ei suuda seda formatida kuidagi siia andmeid peale panna. Kas sa soovid vihjet? Jah, palun. Tee pulgale failisüsteem. Ja siis ma pidin otsima sealt vanast süsteemist koha, kus ma saaks selle teha niimoodi, et ma saaks sinna faile panna. Ma olen nii ammu Windows XP-d kasutanud, et ma ei teagi, mis siin tegema üldse peaks. Ja selleks ma pidin võtma vihje. Tee computer management lahti. Ai! See on nüüd juba 3. vihje ning sellega koos tulevad ka miinuspunktid. Ilma vihjeteta ma ei oleks küll seda ära saanud teha, sellepärast et ma lihtsalt ei oska XP-s nagu ringi käia, sest ma pole seda, ma ei tea, 100 aastat kasutanud. Valmis. Nii, pinge tõuseb. Bravo! Olemas. Bravo, suurepärane. Oled sa näinud seda filmi oma elu jooksul? Ei ole? Hetkel ei tule ette küll. Aga seda laulu ikka duši all niimoodi? Ma olen kuulnud seda laulu küll, jah, ikka. Kuidas sa meie võistlejatega rahule jäid? Jäin väga rahule, ütlen ausalt. Tõeline tase. Ja selle üle võib ainult rõõmu tunda. Ja minu poolt üks, nüüd juba vanaaegne suveniir võitjale. Tõelised fännid kasutavad ikka veel CD-sid selles mõttes. Nullid ja ühed õhus on lahtunud ning asendunud küsimusega, kellest saab noor meister. Kelle kätte võiks lausa pimesi oma arvuti usaldada? Mul ei läinud täna küll kõige paremini, aga lootus sureb viimasena. Selle aasta noor meister on... Väga loodan, et ütleb minu nime. Ma loodan, et ta nüüd ütleb ikka minu nime. Johan Mõndrescu Viljandi kutseõppekeskuses. Palju õnne. Johan, siin on sinu kuningakroon. Johanni sooritus oli tänasel võistluspäeval lihtsalt kõige tugevam. Mõni võistleja võis küll natukene kiiremini ülesanded lahendada, aga Johanni lahenduskäik ja selline korrektsus oli see, mis oli määravaks tänaseks päevaks. Johan, sa said just praegu oma teise noore meistri tiitli. Mis tunne on? Uhkus, enesekindlus. Ma olen ikka väga rõõmus. Aga mida sa oskad konkurentidele järgmiseks aastaks soovitada? Mida teistmoodi teha? Väga soovitas ise palju uurida. Ärge kartke midagi katki teha. See on osa protsessist. Ehk siis tuleks eksida ja sellest lihtsalt õppida. Sa igal juhul väärid seda võitu. Palju õnne sulle. Vaat nii meeleolukas ja pinev meie tänane saade sai. Järgmised noored meistrid juba järgmisel nädalal.